Özkardeşler Şömine, tecrübesini ve günümüz teknolojisini birleştirerek kaliteli ve tüketicinin beklentilerini karşılayacak şömineler imal etmektedir. Biz Özkardeşler Şömine olarak siz değerli müşterilerimize 1976 yılından beri hizmet vermenin gururunu taşıyoruz. Geçmiş yıllarda sınırlı olan ürün yelpazemizi, siz değerli müşterilerimizin isteği ve kurumsal vizyonumuz doğrultusunda genişlettik. Sevdiklerinizle birlikte şömine ateşinin sıcaklığını ve huzurunu yaşamanız için alanında uzman dünya markalarıyla entegre bir şekilde imalattan montaj aşamasına kadar özenle çalışıyoruz. Ayrıca talepleriniz doğrultusunda modellerde isteğe göre değişiklik yapıyor ve uyguluyoruz. Özkardeşler Şömine olarak vizyonumuz, yeniliklere öncülük yapıp şömine dünyasına taze bir soluk getirmektir. Misyonumuz, şömine dünyasındaki gelişmeleri yakından takip ederek müşterilerimize zamanın en güzel sistemlerini en uygun fiyatlarla sunmak ve müşteri memnuniyetini ilke edinmektir. Özkardeşler Şömine, kışları yaz gibi yaşamak için.